Уӕ изӕр хорз, ӕмбӕстӕгтӕ, эфир информацион рауагъд абон студи Кокойты Анжела ӕмӕ бакӕсут абон республикӕ ӕрцӕугӕ цаутӕм. Президент Гаглойты Алан фембӕлд конкурс «Навигаторы детства» уӕлахиздзаутимӕ. 6 азы дӕргъы ӕвӕллайгӕ куыст йӕ царды снывонд кодта йӕ алыварс дуне срӕсугъд кӕнынӕн. Саудаг Аравийы ерысты турниры уӕлахиздзау Джиоты Арсений ссис сыгъзӕрин майданы хицау. Хуссар Ирыстоны ахуыргӕнджыты дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕныны программӕйы фыццаг къӕпхӕн Артек-ы кӕронмӕ бахӕццӕ. Йӕ хайадисджытӕ сты конкурс «Навигаторы детства»-йы уӕлахиздзаутӕ. Программӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст цӕуы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмархайдӕй. Абон президент Гаглойты Алан фембӕлд проекты хайадисджытимӕ хъомыладон куысты фӕдыл скъолаты директорты уынаффӕгӕнджытимӕ. Ахуыргӕнджытӕ президентӕн радзырдтой сӕ ахуырадон программӕйы фӕдыл бӕстондӕрӕй Коцты Зӕринӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд конкурс «Детские навигаторы» уӕлахиздзаутимӕ, республикӕйы скъолаты хъомыладон куысты фӕдыл директорты уынаффӕгӕнджыты бынӕттӕм кандидаттимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта центр Артек-ы сӕ цӕттӕдзинады ахсджиагдзинад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый баиу кодта ахуырады хуыздӕр нырыккон ахастытӕ ӕмӕ хъомысджын импульс радта сӕ профессионалон карьерӕйы райдайӕнӕн. Хочу пожелать вам успехов, попросить, чтобы проявили самый ответственный подход к осуществлению тех задач, которые стоят перед вами. То, что у вас получится, мы нисколько не сомневаемся. Еще раз хочу подтвердить поддержку с нашей стороны, и административную, и функциональную, любую поддержку. Параллельно будем вместе с министерством, с руководителями школ создавать условия. Гаглойты Алан банысан кодта, ацы позици хуссарирыстойнаг скъолаты баконд кӕй уыд Уӕрӕсейы Федерациимӕ гуманитарон ӕмгуыстады ӕнтыстджын цӕвиттон. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы къухдариӕгадӕн проектӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Ваше обучение в Артеке и в целом введение должности советника директора по воспитательной работе в гостинских школах. Хороший пример успешного гуманитарного сотрудничества с нашими странами. Мы выражаем искреннюю благодарность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за поддержку. И, конечно, здесь надо отметить и сказать огромное спасибо Сергею Владимировичу Кириенко за содействие в реализации данного проекта. Вы знаете, что на территории нашей республики реализуется несколько проектов, которые активно включилось наше население, и мы вместе с вами этому очень рады. Артек – это хороший опыт. Президент банысан кодта, ног дӕсныйад равзарынӕн ӕрмӕст карьерӕ кӕй нӕу, фӕлӕ республикӕйы фидӕнӕн лӕггад кӕныны хӕс райсын. Ваш выбор – это не просто карьерный шаг, это служение будущему нашей республики. Вы те, кто готов взять на себя одну из самых благородных миссий – это формирование личности нашего подрастающего поколения. Мы видим, какая ожесточенная борьба идей идет сегодня за умы молодежи. В этих условиях роль советника по воспитательной работе становится стратегически важной. И вы наш открытый прямой ответ на все эти вызовы. Я надеюсь, все мы это прекрасно понимаем. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг фӕлтӕрддзинады ӕмӕ артекы нырыккон ахуырадон методтӕ райстой, уым хъуамӕ сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй биноныг конд ӕрцӕуой ирон ӕхсӕнады традицитӕ, хорздзинӕдтӕ ӕмӕ миниуджытӕ, культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны ӕмӕ ӕцӕг патриоттӕ хъомыл кӕныны ахсджиагдзинад. Обучение в Артеке и опыт российских коллег из Ростехцентра дали вам современные инструменты и подходы к воспитанию. Ваша задача творчески адаптировать все эти методики к нашим национальным традициям и ценностям, чтобы воспитать поколение настоящих патриотов. Мы небольшая республика, у каждого народа, у каждой нации бывают свои обычаи, традиции, поэтому очень важно не забывать и то, что вы приняли от наших коллег, это применить с учетом наших обычаев, традиций, тех ценностей, которые нам оставили наши старшие поколения. Это очень важно. Мы ждем, что вы станете для детей не только проводниками ценностей, но и настоящими старшими друзьями, способными говорить с ними на одном языке, понимать их интересы и поддерживать их лучшие начинания. Гаглойты Алан сӕрмагондӕй банысан кодта директортимӕ, ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ активон бастдзинады ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад ӕмӕ скъолаты хъомылады иумиаг архайды ахсджиагдзинад. Ӕмӕ у тынг ахсджиаг хъуыддаг. Фӕлӕ нӕ уӕ ныфс ис, ӕргомӕй уын ӕй зӕгъын. Уӕ ныфс нӕ ис, мӕнӕ сывӕллӕттӕй хуыздӕр сывӕллӕттӕн ссарӕн нӕй. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, скъолатӕм ахуырадон функци раздахын у раздӕры уынаффӕтӕ сраст кӕнынӕрдӕм къахдзӕф, кӕцытӕ фӕлӕмӕгъдӕр кодтой ахуырадон процессы ацы компонент. Цхинвалы ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Ходты Каринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы проекты хайадисджытӕн хорз фадӕттӕ радта ахуырады фадыджы профессионалон рӕзт райсын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уынаффӕгӕнджытӕ суӕвынӕн. Огромное спасибо еще раз повторюсь вам, Алан Эдуардович, Александр Владимирович, всему Министерству образования. Отдельное спасибо директору Росдетцентра Кудряшову Александру Сергеевичу за такую уникальную возможность воплотить этот шанс, воспользоваться этим шансом. Мы все здесь счастливчики, удачники, которые смогли вот поучаствовать в этом конкурсе и проявить себя. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъомыладон куысты фӕдыл директоры уынаффӕгӕнӕджы бынат у ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ ахуырадон процесс ӕнцондӕр кӕны ӕмӕ сывӕллӕттӕн гом кӕны уӕлӕмхас фадӕттӕ. Кто такой советник? Это наставник, это друг ребенка, который помогает сделать воспитательный процесс более комфортным для всего образовательного процесса. Уӕрӕсейаг проекты хайад райсын республикӕйӕн дӕтты уӕрӕх перспективӕтӕ сывӕллӕтты ӕхсӕнадон организацитимӕ ӕмӕ змӕлд фыццагимӕ ӕмгуыстадӕн. Спасибо, что в нашей республике есть возможность сотрудничать сейчас нашим организациям, нашим детским движениям. Вот у нас прекрасное движение «Раззагонта», и мы будем сотрудничать с движением первых, с «Орлятами России». Они как раз совсем недавно, 7 числа, подписали. Подписали, да. Было очень приятно это видеть, слышать. Спасибо большое. Мы за возможности, за развитие, за то, чтобы у наших детей было только прекрасное будущее, которое с Российской Федерацией, с ее поддержкой воплотится в реальность. Что такое Артек? Это детская мечта для меня была. И вот во взрослом она у меня осуществилась. Нӕ республикӕйы ис диссаджы сывӕллӕттӕ ӕмӕ гениалон фидӕны фӕлтӕр. Махӕн ахсджиаг у, цӕмӕй баиу уӕм, куыд иу фидар тых, цӕмӕй ацы сывӕллӕтты раст фӕндагыл акӕнӕм. Нӕ авналӕнтӕ абоны сты зынгӕ фылдӕр, ӕмӕ сывӕллӕттӕ дарддӕр дӕр рӕзынц традициты фӕлгӕтты. У нас замечательные дети в республике и замечательное будущее поколение. Просто нам всем нужно объединиться в один общий сильный кулак, который этих детей направит по нужному руслу. У нас намного больше возможностей, потому что наши дети пока еще растут в рамках наших традиций. И пока эти традиции мы храним, наше будущее поколение будет достойно нашей республики. И я надеюсь, что наша работа будет достойна внимания всех, тех, кто нас обучал, и тех, кто нам предоставил такую возможность. Спасибо. Гаглойты Алан ӕмбырды архайджытӕн ныфс бавӕрдта паддзахады ӕххӕст административон ӕмӕ организацион ӕххуысӕй ӕмӕ сын загъта ӕнтыстытӕ сӕ ног профессионалон архайды. Хатгӕ дӕр уӕм кӕнын, мӕ курӕг дӕр дӕн, уӕхӕдӕг кӕм нӕ тых кӕнут, уым мах дӕр ссӕуӕм фос. Президентимӕ фембӕлд ахицӕн къордон къам ӕмӕ ӕнӕформалон ныхасӕй. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Мамытаты Вахтангӕн уӕд кусӕгон фембӕлд дзырд цыд Хуссар Ирыстоны агросӕудӕджерадон комплексы райрӕзты уӕрӕх фарстытыл. Лӕмбынӕгӕй дӕр нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Фембӕлды сӕйраг темӕ уыд фӕззӕджы тыллӕгӕфснайӕн кампанийы хатдзӕгтӕ. Министр фехъусын кодта, куыст кӕй цӕуы нывӕстмӕ гӕсгӕ. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн техникӕйы парчы рацарӕзты тыххӕй цы ӕххуыс бакодта, уый тыххӕй. Абон техникӕ кусы районты ӕмӕ бирӕ фӕрогдӕр кодта фермерты цард, банысан кодта Мамытаты Вахтанг. Дзырд ма цыд ӕндӕр актуалон фарстытыл дӕр. Зӕхкусджыты минералон хъацӕнтӕ сифтонг кӕныны хъуыддаджы цы зындзинӕдтӕ ӕвзарынц, уыдон фӕдыл. Президент бӕлвырд хӕслӕвӕрдтӕ радта ацы фарстытӕ аиуварс кӕныны тыххӕй. Фембӕлды фӕстиуӕгӕн хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй районты сӕудӕджерадон комплексты хайӕдтимӕ иумӕ хъӕуы хӕдзарады министрады хъацӕнтӕ ифтонг кӕнынӕн баххуыс кӕной ӕмӕ фидӕнмӕ ӕхсӕнадӕй развӕлгъау ӕрӕмбырд кӕной куырдиӕттӕ минералон хъацӕнтӕ балхӕныны тыххӕй. Паддзахад та ӕххӕст кӕндзӕн ӕппӕт транспортон хӕрдзтӕ республикӕмӕ хъацӕнтӕ ласыны тыххӕй. Гаглойты Аланы хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕуы хӕдзарады министрады 2026 азы куысты пъланмӕ хаст ӕрцӕудзысты ӕппӕтвӕрсыг мадзӕлттӕ, кӕцытӕ здӕхт сты тыллӕг бахъахъхъӕнынмӕ. Хъӕуы хӕдзарады министр йӕ цӕст дардзӕн президент Президенты хӕслӕвӕрдтӕм се ппӕтмӕ дӕр ӕмӕ хыгъдтӕ ратдзӕн, куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй. Четкоты Регина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта президент Бадра Гунбайӕн Абхазы Республикӕйы Конституцийы боны цытӕн арфӕйы дзырдӕуы. Абхазы Республикӕйы Конституци канд закъӕтты ӕмбырдгонд нӕ, уый у ӕмбӕстӕгты барты бындур ӕмӕ сабырдзинады гаранти. Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ мӕхи номӕй зӕрдиаг арфӕ кӕнын ацы бӕрӕгбоны цытӕн. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстытӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. Президент ма ныфс бавӕрдта, Конституцийы бон кӕй суыдзӕн Абхазы ӕфсымӕрон адӕмӕн сӕрыстырдзинады символ ӕмӕ йӕ хӕрзиуӕгӕн сфӕлдыстадон куысты разӕнгардгӕнӕг. Президент Гаглойты Алан ма раарфӕ кодта Хъырымы Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕйы дзырдӕуы. Цытджын Сергей Валерийы фырт ӕхсызгон мын у дӕ гуырӕн боны цытӕн зӕрдиаг арфӕтӕ ӕрвитын. Де нтыстытӕ куыд паддзахадон архайӕг ӕмӕ разамонӕг зынгӕ хайбавӕрд бахастой Хъырымы рӕзтмӕ. Ӕвдисыс бӕрзонд профессионализм Хъырымы ӕмӕ цӕрджыты цымыдистӕ хъахъхъӕнгӕ. Дӕ къухдариуӕгад здӕхт у республикӕйы социалон-экономикон рӕзтмӕ. Йӕ инфраструктурӕ фӕтыхджындӕр кӕнынмӕ, стӕй цӕрджыты царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Хъырымы хсӕн хӕларадон ӕмӕ ӕмгуыстадон ахастытӕ фидардӕр кӕнынмӕ. Ацы нысаниуӕгджын бон дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, фӕрныгад ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстытӕ дӕ бӕрнон куысты Уӕрӕсе ӕмӕ Республикӕ Хъырымы хӕрзиуӕгӕн. Нӕ алыварс дуне срӕсугъд кӕнынӕн йӕ цард снывонд кодта Дзангидзе Ламара. Уый 6 азы дӕргъы ӕвӕллайгӕ зилы зайӕгойты алы хуызтӕм, аразы композицитӕ. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ ныр дӕр ма хӕдзары зилы дидинджытӕм, сӕ рӕсугъддзинадӕй исы ӕхцондзинад. Биазырты Стелла радзурдзӕн Ламарайӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвиты, уый тыххӕй. Она долго работала, неплохо работала, и наградили, наградили, я считаю. Это дорого стоит. Зангизе Ламара сӕрыстырӕй дзуры йӕ хӕрзиуджытыл, уыдон сты йӕ бирӕ азты ӕнтысын куысты ӕвдисӕнтӕ. Заслуженность дармен радтой, ветеран труда дармен ис, на дӕр ис, на шесть медалей разные. За хорошие работы, за хороший участок. Цымыдисон хъысмӕты сылгоймаг цӕуы йыл 95 азы ӕмӕ йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр баст у ӕрдзимӕ. Хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ сӕрмагонд бастдзинад ӕнкъардта ӕрдзимӕ, цӕрӕгойтимӕ ӕмӕ нӕ алыварс цы ис, уыдонимӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы уарзондзинад 1957 азы ӕрбакодта ӕвзонг натуралистты станцӕмӕ. 6 азӕй фылдӕр йӕхи снывонд кодта уыцы куыстӕн ӕмӕ сси йӕ цардвӕндаг. Сперва кустом кружок цветоводства. Потом заводил методистом. И так почти 60 лет кустом нашел. Даже не хотела уйти. Фала год все-таки. Компьютер Пришли новые. Йӕ ӕрмттыл зыны йӕ бирӕ азты зӕххы куыст, алы райсом дӕр архайы дидинджытимӕ. Канд дидинтӕ нӕ, фӕлӕ ма арӕзта дидинджыты композицитӕ, кӕцытӕ дисы ӕфтыдтой ӕрмӕст йӕ ахуыргӕнинӕгты нӕ, фӕлӕ ма станцӕмӕ чи ӕрбацыд, уыдоны. Заз бӕлӕстӕ ӕмӕ алыхуызон дидинджыты хсӕн йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвӕрдта кӕстӕртӕн, ӕвзӕрын сӕм кодта ӕрдзмӕ уарзондзинад. Ахуыргӕнӕгӕй уымӕн куыстон, свалата куы нӕ уарзаевата, сай ахуыргӕнӕгтӕ. На участке работали. Я была цветоводом. Мама накашалса чистая. Хаудунай выращивать кодтон цветы. Мои дарит цветок я даже продавали. Ма ушехшае манае намуди разные кружки. Кролик, кролиководство, манае рыба, та чегуди. Магудонан хабина харта ма ушехшае. Йӕ сӕрмагонд фотоальбомы ис цымыдисон къамтӕ, ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгты ӕрвылбонон фыдӕбон, иумиаг экспедицитӕ республикӕйы районтӕм, сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ, балцытӕ Советон Цӕдисы алы республикӕтӕм. Ламара алкӕцы къамыл дӕр дзуры аудгӕйӕ. Москвамӕ его акодтам, мӕнӕ это ВДНХ-мӕ. Мӕнӕ нефтадарджы исмӕ ӕддӕдӕр уыди мӕнӕ медалтӕ. Фӕлӕ стӕй мӕнӕ иу хатт хӕст куы райдыдта, нӕ медалтӕ это куле уыдысты мӕ уыдон иуылдӕр хастой гуырдзиӕгтӕ. Уым фенын кодтам зоопарк, мӕнӕ ботанический сад, а потом циркӕмӕ бакодтам, потом вечером мӕнӕ едай поезд 6 часов обратно вернулись. Кӕд Ламара пенсийы рагӕй ацыд, уӕддӕр арӕх бабӕрӕг кӕны йе мкусджыты. Бирӕтимӕ куыста дӕсгай азты дӕргъы, ӕмӕ йӕ алчидӕр зоны, йӕ куыст бирӕ чи уарзы, ахӕм адӕймагӕй. Тынг хорз адӕймаг у, ам мах хсӕн куыста. Мӕ иу адӕймаг дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ нӕ зӕгъди, мӕ йас дӕр ӕххуыс хъуыдис, мӕ Ламарамӕ базыдта мӕ йын нӕ загъта. Тынг алкӕмӕн дӕр йӕ зонд никуы хӕлӕг кодта. Ардӕм куы рбацыдтӕн кусынмӕ, уӕд ма афтӕ зӕрдиагӕй райста ӕмӕ Соломон куыста, ӕмӕ мӕ хуыдта йӕ чызг. Ламара тынг кусӕг, уарзаг адӕймаг у. Куыддӕр-иу уалдзӕг ӕрбалӕууыди, афтӕ-иу ацыди хъӕдмӕ, мӕнӕн хъӕдмӕ тӕккӕ сур ис, ӕмӕ-иу уалдзыгон дидингуытӕ ӕрхаста ӕмӕ-иу нын нӕ разы срӕсугъд кодта. Ӕмӕ кӕд азтӕ сӕхион кӕнынц, уӕддӕр йӕ уарзондзинад дидинджытӕм у ӕгӕрон. Дидинджытимӕ баст йӕ царды рӕсугъд уысмтӕ сты ӕрмӕст йӕ альбомы нӕ, кӕцы сӕрыстырӕй балӕвар кодта ӕвзонг натуралистты станцӕйӕн, фӕлӕ ма йемӕ чи куыста ӕмӕ ӕмдзу кодта, уыдоны зӕрдӕйы дӕр. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Эр-Рияды Фесты пысылмойнаг хъӕзтытӕм ирон уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕцӕг Джиоты Арсений равдыста иттӕг хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ 66 килограммы уӕзы категорийы ссис уӕлахиздзау. Азербайджаны минӕвар равдыста диссаджы арӕхстдзинад ӕмӕ фидардзинад. Йӕ тохтӕ рамбылдта иууылдӕр. Ацы уӕлахизы йӕ тренертӕн уыд ӕгӕрон нысаниуӕг. Спортсмены уӕлахизы тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Саудаг Аравийы горӕты Риады ӕхсӕзӕм пысылмон хӕларадон фембӕлды йӕхи аккагӕй равдыста не мзӕххон богал Джиоты Арсений. Спортивон мадзал ӕрӕмбырд кодта алыхуызон спортсменты фӕндзай авд бӕстӕйӕ. Азербайджаны ном ӕхсӕнадӕмон аренӕйыл бӕрзонд систа Джиоты Арсений. Уый сызгъӕрин майдан рамбылдта 86 килограммы уӕзы категорийы. Уӕлахизмӕ цӕугӕйӕ Арсений равдыста диссаджы тохтӕ. Фыццаг тохы рамбылдта дунейы чемпионаты дыууӕ хатты уӕлахиздзау ирайнаг спортсмены фондз ӕртӕ хыгъдӕй. Первая схватка у меня была очень сложная. Это была с лидером этих соревнований и с одним из лидеров мировой борьбы в моем весе. Это был иранец, он двукратный чемпион мира. Вот сейчас на прошедшем чемпионате мира он со мной взял бронзовую медаль. И с Божьей помощью мне удалось победить его в первой схватке. Для многих это вызвало большое удивление. Дыккаг тохы Джиоты Арсений 11-0 хыгъдӕй фӕуӕлахиз алжираг богалыл. Уый фӕстӕ фондз-иу хыгъдӕй фӕуӕлахиз Таджикистаны спортсменыл. Ирон богал финалы фембӕлд бахрейаг спортсмен Хидир Сайпудиновимӕ. Тох ахаста 6 минуты ӕмӕ фӕцис Арсенийы уӕлахизӕй фондз-иу хыгъдӕй. Арсений, Арсений! Финал был тоже с крепким парнем. Он тоже становился недавно на чемпионате мира. Бронзовую медаль завоевал. Он был в 79 килограммов. Очень хороший борец тоже. Очень крепкий. Он из Дагестана, но выступает за Бахрейн. Был очень такой крепкий соперник. Пришлось мне потрудиться, выложиться. Йӕ ныхмӕлӕуджытыл ӕнтыстджынӕй фӕуӕлахизы фӕстӕ ныфсджынӕй рамбылдта сызгъӕрин майдан ӕмӕ йӕ коллекцимӕ бафтыдта ноджы иу хӕрзиуӕг. Арсений банысан кодта, ацы уӕлахизмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахастой йӕ тренерон сконд. Большой процент моего успеха это благодаря им. Тренер, он как отец, он ведет тебя правильной дороге, указывает тебе правильные шаги. Огромную хочу благодарность выразить Хейтову Газюмову, своему тренеру сборной команды, старшему главному тренеру сборной команды Азербайджан, вот, Таймуразу Кокоеву, Цезарю Рафаэловичу и Тамерлану Кочиеву. Абон спортсмен исы йӕ райгуырӕн бӕстӕйы, йе стыр ӕнтыст нысан кӕны йӕ бинонтӕ ӕмӕ хӕлӕрттимӕ. Цыбыр улӕфты фӕстӕ Арсений фӕнд кӕны тренировкӕ сног кӕнын. Разӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы Азербайджаны чемпионат. Уый та уагъд цӕудзӕн дыууынӕм январы. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонгӕ у, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕсткъуайсайы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы тартӕ. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 12 градусы, ӕхсӕвы 4. Знауыры районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы тартӕ. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 11 градусы, ӕхсӕвы 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 13 градусы, ӕхсӕвы 4. Сымах кастысут информацион рауагъд абон. Мӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ уы зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.